Эфирге сондар, видео сарсардан. Он тоғыз альпинист Эльбрус қайыны да баян иен бұрғаға төместі. Ол түмігер 5 кей сорма соланна. Кенелер истерегер сақа күгәмие бар. Онтон 14 кей бұғанна етенлері жол қайданар. Альпинистар бөліқтіры 5-400 метрер дүкте ақсерттен күн жыл тұруға көрдерін тұрынулар иен көмек өрді өттір. Кабардина Балқарысқа Республикасу Сухал бұғыр сұлыспата етенлерінен бұғыр үлі білінге дері ұтылар. Түрдан кей 12 техниканы тұттан бұлаға күттіғар, манна ұстық күн жыл тұрға мәйдерін білдерелер. Антон Распотребнадзор сахасернаго управление та республика лохтоохторын гриппу тары бүгыныларга аңырар. Бүгыны балаганы иттан сетенеге дерелы қазып. Антон ырыны көбітер вирус инфекциятын атыттары кытта жүрелен эмтир устук лабораторный анализ бігергетер дере бәе билерінен эмтир сарақтағы. Этейхін әрді қарыстанан бүгыны ұлбыт ордук. Распотребнадзор үлхеттері ковид ыры утары вакцина кенне бир ый болан баран эбетер, вакцинация кенне грипп утары бүгыны тұрартырага сүбелер. Антон арай хорона жаңын утары бүгыны лайлик боллаққа бастан гриптен қарыстанар уколы ылыққа сөп. Ахмал фондалар оны медицинская тәрелттелер ол ырыханды ғылжыр жоңған аммыт әмекелдерер боллақтарына кәлер сыл кулын тұтары еттін сай бұлынені үңе сударыстаны порталын үңе беректірін сөп. Оны көңілдер бірабылыға премьер Михаил Мишустин илебатта бігергетті. Анал көңілі кулын тұтар басты күніттен дойдуға дұрубе қырыстабын кетен көрір тәрелтте берияға онына сай бұлынені атында документу электронной неманан тұтуға. Итені 5 күнігінен ұртыға мандық саңаулыр ие ырыхан ырылақ жоңға тастан әмекелдерге көмелуақ болуға. Россия кейін бағаны банкоматырынан қаршыны ұтарға әргетерге қырағы сырақта боларға сөбелер. Джон үбінің кетағанан ұтшытар төйкөттір әлбән күхылы ақты құрысқу көтебәлілер. Россия бағаны етенерінен 2-тінші сүрбе 1 сылы 2 саңа кварталығыр Джон бағаны баршы оттырыттан 3 миллиардын тақсы сумманы орын ұсты бұттыр. Етенттен сәтті сылы 4 бірғының әрі бағаны төнер бүд. Қара саналы Джону қараларықтан қар бұр ұстық, Хонтон нехеленіне күмномну шоттыры құранақтан мұтын қарчылары сөппетін әрекеніне бағаныр көңсерлер. Онын сәрақті болар ордық. Сахасыра Хуклин ипотекатын береге 3-2 ихер региондан бирдестерінен болла. Ол күрдік сүрбе 1 миллиардтан тақсы суммалақ 5-210 кредит береліне. Опсайнан чапчетелях кредиті ұлбыт жонтан 600 бірғынара Хуклинге тұғыланбыл программаға сөпті бәспеттер. Қабаровскай крайге мемандық болла, туханнақ тосқолы олоқа келлерін чағынай және оты тұтуға дойдүрден бағынар 9 сылы сүрбе 4 миллиард сол кобайы кредит бербеттер. Ол әдір ғыларғы онына ұғыкелен гектар программа күттілі ақтырғыр, икке бірғыңға анаммыт. Сахасыргер бейес олын солонын аяғын еттер, доғуат ақсыр кей ақсаны 11 тұғын жатын тағысты. Кенлер орталырғыр өйе білу ұлықтауға Айина Фанасиева бар. Әдір ие оғытын көрен олыр өркемегер бейе жылатын теринерге ұлсан сөбілен ұғанар. Онуға социалны сөбілен түйерсен 205 тұғын жылақ көмел бұд, онына станоқтарғыр әбей тұттар теріле атылас бұд. Ол кенден олы ұсылыс батығыр білейтінен бейе жарықтан бұд. Санатар боллаққа бейе жарықтағы боллаққа оңырын тағар бұдтан 4 бұрғынна түйен төлінір. Онтон терілтелер сақастырын оңырын боллаққа нолуық алтта бұрғынға тәңнәр. Дубова шет үлелақ болар кітанақ. Он не бета, лилирге добротный материал был, бумана на Новосибирской тон, каста вот он был. Вот, а так краска ларбуты на меня коротко, ну бы под акриловая краска, но тут так ты вот то где таркини экологически безопасный денцеп, он на бумасле ларме безопасным был. Бен, люблю джерк на джерк тонарен, сюсте глорду полладе, юре юре это халун, халавра. Ну все, нам будет джерк тонар бутон выркаснул. Томпыл ұңғар қалыма аян солын 365-370 километрін саңырды үлеті бүтенірір. Барта 5 километр ұсталақ солға асфальт құтылуық тағыттан 91 бірігіна ұңғылымна. Үлеттер асфальт үрдікі бірігінің әбелдері қалына. Вақтынан оларыр бөлекке білеген монтаж сервис тәрілтеттен түрдің кей үлелер кенілер 9 техникадан сол ұңғыр олар. Үлелер 6-ні 31 күнігер бүтеуқ тәғір әрі, оны күппекке әрді ситерерге тұрымыттар. Тулағы келден нехелеген Капитоновқа селенетін ұлысаларғар 19 тирағы тұрда, 16 светелінек олықтонны. Лине опсай ұғына 705 метрі. Үлі Светлай столица программының ұтылынна манетіне кейін қоракқа Сергеляқтыр шасыға Кульбертинов студенческой ұлысаларға лампалар қол болылар. Владимировка бөлігер Бүрезовай Роши ұлысаға республика тағы кесмемерді абалыға сірігер Покровскай дыры тұраққа ме ұлысалары сырдадалар. Етені тағынан жықылысқайға талай көйләттінан әме от қолбонна.
Джукуске коракка бүкіндерге саха чулу уола былатын ойынсызкай паматын неген турар сирен өрімуенне хүнелете тірәхіне ақтып барар. Бұл Джон Камар кирилиеге пастамен бейте улханды гергер біте биллерады. Оны саңарды қаған біте оғай онна паматын нек қая тірілте көрудігер кирери. Павел Никифоров, Сихили Кепсияға. Сарсырдатан кие қойыққа дері бұлатын ойынысқай паамытынығын тула өремі өнділеті тоқты обыд. Санкт-Петербургі күтілуының ғолан баран, аржын кейдзі болу сатығыр 2-тігінші үс саллақы турбут паамытынық сірі, кем кәрді ағырын бірәдігінен әргерен білейтелер олар ері ол жаспыд. Бұ мемориалыны арқы күн бүгінігер дері қағайына суық, қайды тірілті балансыдығыр ұлан қапыталыны өрімейін оңғыр бұтығы. Арай Саха Академический театрыры субутынны күйінен, отчатуға кемнерттен көрен кәлі ден ұрыққыты директор біліңіті сол бұятшы Анатолий Николаев бұғарар. Екетігінші өз ұллаққа тұтылатын күтті бұ Саха театрын көрі Оған мен бейі амылан сағат ұрбасаға. Онтан ол бәбет күйақ бұтынан ол театрда күйға білдір болла. Кені көрі үйті қара еті, ұраста, аны барда. Бұл ұғай бұдатын сөгер бүк бұхытынан қайдар бәбетір әпетін ұсламы бейге машаңы дүкірін қырайын көрлі бет. Қастарым онна мұта болай? Әлбәқ болла. Анатолий Павлович иті ұйытығы күлері әме дұрыннақ, сүйірбәтші сылты өлі өлі бар бұтын өтсі ағық қанады. Манихо Юнуске паамытнеге жынқа айнанырын тұғығар, театр өліхеттері, культура диетелері, бәрт әлбәқ кәпседіңі үппіттіра, мұнияққа күтті біттіра, ол күғалды түміге бұйыл саас бұғарылар чынчіленміте. В настоящее время он находится в республиканской собственности, но баланс содержатель памятника не определен. И этот вопрос поднимали деятели культуры на встрече с кандидатом в мэры города Якутска Евгением Николаевичем Григорьевым. И он поддержал наших деятелей культуры. И вот, собственно, дал поручение службе городского хозяйства отремонтировать постамент. Мы планируем, что после ремонта, качественного ремонта постамента, памятник перейдет все-таки в городскую собственность. Куарат жағалтатын балансы тігір кирехтәк паамытынек көн бүгін турар сирак керамагранит тағынан сығырылар. Үктел сердері көннерілден пириталарынан саболылар. Онтын ойынускай айымнеларыттан бұғатардан сұрылубыт олық қоғанлар доқ, пы бұкубаны санатар арқатын арамата, қырасқанан сотылылан көстер жүгін тұпсар. Улы бай бұд бұлатын ойынскай паамытынегін турар сирі, бұл пастаменің үктелері барыта балаған ойын сүйірбі бәхес күнігердері саңардылылан, топсарылылан бүті оға. Онтан бәхеге балаған ойын сүйірбі сәттес күнігер кәдеммет, себекке ұрық бұд. Онны сударыстымыннас күнігінер. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Саха телевизиінеті Джокускай. Сон салғыбын Пушкин картата бірайыққа сақасыргер 5 культура тәрілтеті күттісті. Үтчат үстігінші сұлмалақ картанан Нучча драматическай опера-онна балет театрдарғар Сударыстыпанай филармонияға, ойылыр жүңір түмелге онна Россия Министория музейге төлеуін сылжағын сөп. Барта күн бүгін Пушкин картатын 264 тұханачы бар. 14 үттен сүрбе кетегірділі састағы үтчат Пушкин картатын ыларенеттен саяпқатын госуслуги портал нөңе береш. Беги уверенер, оголор будет культура, гетигер без верах телетелях пит, баре бо платформа киденер, Пушкинская карта, то ханах традиционер не вин, он беги телетелях пит, он то ханам беги учреждение будет театр дар, саха театра, идаричат театра, баре коммунерен, то эстрада театра, баре платформа, но хобманнар бо игга балаган игер баре уледрен тимик тюхтера, музей дар, мухардыга бартыгар мебелем дар, онан Пушкинская карта, беги успирикавтир, Россия дүнен те культура министерства турбут сылына хорогунан графигинен тегне күскөлөдөн ер. Жакускай архыбыгар корот историетин кеэрэхэлир архыб документтарынан турар быз тапкарылына. Үлөйттер эрде кең арыңага таксы батак көстүбөтөк материалдары муннан нардан жон көрүтүгөр таардылар. Быз тапкага беги корреспондент Иван Яковлев сыртта. Олаты генеральный план ден буллана бүгүн мере турга болбата. Бес он жылдан бу бие корап бут кайдак болукта, кайдак костюлях болукта, токтутулар бар болуктара, кайдак кене транспортная схемата болукта амбарты манна хурьеллер бетсе. Жокускайдагы архыб сүрүнлө Хетайталина Захарова 1939 жылда коңгулу бут корат сайдытын сүрүнүр буланы сейли кепсир. Жиңе эрде бу буланы бартын кистелеңе туталлара. Оно аяк сылагыта буланныр архитектура терилтете документы итис бихектен тахаран архыбка бербитем. Үлөхеттер бу буланы
үйреттен кең араңа тақсыбатақ әлбәқ саңаны сонуны бұлбыттар. Схема осушительных мероприятий по городу Якутску ден бу генеральный план эми сюрдан олох отдельный вопрос кудык мандикеллер биттереби искусственный ханаллар кахахын ден временный осушительный сеть ден мандик сюрдах олох наглядно костентра бир корапыт проблемата бу эми беген отутта усуллака. Салгы Жокускай сайдытын бұланыр документ бейхіні сәтті оны сыларға тақсы талабыта. Маны барытын гипрагор ден тәрілті суоттан ұчоттан оңыр бұдам. Ити үләчәр читінен әлбәк қарты ұсқа материалыр туған мұттыра білдер. Себескей кемген ұғылы бұд бүтәхек бұланынан сақа серін кейін қоратығар бәл трамвай сылжар солын табыл бұттырам. Бұ оннада атын Жокускай историетігар туғыланмыт бәр тентерейіне архив документларын бұстапқатығар көріуққа сөп. Мандык выставкалар бу коротолок тохтуругар надалага биттен ден бир жолу көтөбүгө калдыбыт. Онун беги мандык выставкалар ото конечно яйда болбот аган эн кылга биттик кете улукан выставканын орор боп болу ден уже токуй бар. Бу выставка архив бүлөхеттерин маңнайга караңатчыта. Онон иникитин соло буллалар эре темаларынан нардан жон жүлүгер такстелик арасын тирейне выставкалары терийектирем. Эбенетте кабу архивка күн бүгүн отут бес тыынчекериңе куорат терилтелерин арас кабана докумуна караллар. Сүрүннен лага камнаска сирге окасы ганак төт тыынчаттан такса сайбыланьяны көрөн тутан адыяларын булан береллер. Отон куорат историяты гаранаммыт выставка буй бүтөр дери. Турогам Иван Яковлев жолусун Акентев сага телевидениетте Жокускай. Иван Гончаров атынан Ульяновскайдагы драматический театр ан бастыкытын Жокускайга келди. Туруруларын операуна балет театрын сынатыгар көрдүрөктүрө. Гастроль программатыгар 4 спектакль кирер баланын сүрбү 6 күнүгер дири көрөчүлөр күйдөлөр. Билетер буллакка сага сиринеги операуна балет театрын аяр коллектива от Лены до Волги ден аттанбыт гастролтан келбите. Вот эта улица, Кутугулу Линге Федеральный университет мен спордумден автомат нематнан үлелер информационной тейке колбануға. Бу тургутук бірайек көметінен студентары әтқан өттінен әрчейі қасытыватын тупсарар бұлан нақтыр. Оны төй түміктерілігі түхі болара көтілілер. Чолан тренердер жарықтыр олара оңырар түміктерін кәтер контролдур болуқтырын сөп. Мен спордум проект білінгіте сүрбе регионға сетейлі ақтық сағаланына дойдүрінен бір кәлем цифровой тейк бар болуға. Оны пет коллектив опытын атастығыға бастың көрдірудің ұған атыттарға көрдіруға. Тосқол күттілі ақтыра спортсмен электронной паспорын бас білектірі. Жастағы соның түмік түйбін әтенге болуң ғанығыз кәфірге көрсеу қадері.